selamat hari Minggu kepada kita semua. Jadi harap kita semua sehat-sehat di tempat kita masing-masing. Jadi kita tahu bahwa keadaan ini agak mencabar di luar. Namun apabila kita melihat Tuhan yang ada bersama dengan kita, kita memiliki harapan yang baru, memiliki harapan yang senantiasa berharap kepada Tuhan, yang sentiasa memberi kita sukacita dan damai sejahtera. Jadi sebelum kita memulai ibadah kita pada pagi ini, walaupun melalui sosial media, namun kita percaya Tuhan akan terus memberkati dan menyertai kita. Mari kita sama-sama berdoa. Bapa kami dalam surga, kami datang menghadap Tuhan pada pagi hari ini. Kami bersyukur Tuhan karena kesempatan yang indah Tuhan berikan bagi kami untuk kami sekali lagi bersama Tuhan di dalam memuji dan memuliakan Tuhan, bahkan di dalam kami mendengar sabda firman Tuhan. Kami beribadah kepada Tuhan. Jadi itulah kami sebagai orang-orang yang percaya kepada Tuhan, yang senantiasa berharap kepada Tuhan, memuji dan memuliakan Tuhan. Jadi itulah uniknya kami Tuhan. Kami diciptakan Tuhan karena Tuhan begitu baik di dalam hidup kami dan memberi jaminan keselamatan. Terpujilah namamu Tuhan, Engkau terus menyertai kami lewat puji dan sembah kami, kebaktian kami pada hari ini, diberkatilah setiap kami. Dalam nama Yesus kami berdoa. Baik jemaat Tuhan, mari kita sama-sama memuji Tuhan dengan sebuah nyanyian yang mengatakan Kaulah segalanya. Dimanapun tempat kita berada, kita naikkan syukur kita kepada Tuhan, karena Tuhan itu baik, selama-lamanya baik. Kau Bapa yang mengasihiku, kuasamu memulihkanku, hati yang baru kau berikan untukku dapat melihat rencanamu indah bagiku, kau ada di setiap jalanku, hatiku haus dan lapar akan Engkau. Kaulah segalanya, di dalam hidupku, kerajaanmu, kebenaranmu itu bagianku. Kaulah yang ku pandang. Kerajaanmu, kebenaranmu itu bagianku. Kaulah yang ku pandang selama hidupku, mengasihimu, memuliakanmu, tak pernah berjanji. Mengasihimu, memuliakanmu, Bapa dan Raja. Terima kasih Tuhan, Engkau adalah Bapa kami. Ada janji Tuhan bagi kami, ada keselamatan, kerajaan Tuhan, kebenaran Tuhan. Itu adalah bahagian kami. Terima kasih Tuhan. Dalam nama Yesus kami berdoa. Amin. Baik jemaat Tuhan, mari kita sama-sama angkatkan pujian bagi Tuhan yang mengatakan kami terima kuasa dari Tuhan. Kami terima. Go! Kami yang telah ditebus dengan darah yang kudus mengangkat pujian bagimu. Kami bait kudusmu sebagai bukti karyamu, nyatakan kau besar dan hidup. Berlari sampai tujuan, mendapatkan mahkota kekal. Kami terima kuasamu Tuhan, kami terima kemenangan yang Engkau sediakan untuk kami bawa di setiap langkah. Dimanapun kami berdiri, kemanapun kami kan pergi, di situ pasti mujizat pun terjadi. Nyanyikan sekali lagi. Kami yang telah ditebus dengan darah yang kudus mengangkat pujian bagimu. Kami bait kudusmu, Kami bait kudusmu sebagai bukti karyamu, nyatakan kau besar dan hidup. Berlari sampai tujuan, mendapatkan mahkota kekal. Kami terima kuasamu Tuhan, kami terima kemenangan yang Engkau sediakan untuk kami bawa di setiap langkah. Dimanapun kami berdiri, kemanapun kami kan pergi, di situ pasti mujizatmu terjadi. Kami terima kuasamu Tuhan, Kami terima kuasamu Tuhan, kami terima kemenangan yang Engkau sediakan untuk kami bawa di setiap langkah. Dimanapun kami berdiri, kemanapun kami kan pergi, di situ pasti mujizatmu terjadi. Di situ pasti mujizatmu. Shalom Haleluya selamat kitai betemu baru ba BEM Bukit Sinai iya nya tanggal berapa tadi tu tanggal 5 ari bulan 9 2021. Meri puji ke nama Tuhan atas pengering pengerai ti diberi Tuhan ngagai kitai sehingga kitai agi ulih engkachau agi ulih ngaga mayuh macham pengawa lebih agi pelayanan ngi Tuhan. Nyadi taja pan covid 19 tu agi nyekat pengawa pejalai kitai kin kitu tang pelayanan kitai ngi Tuhan enda ulih disekat iya. Taja pen pia, menyadi ti dikerindu Tuhan Jesus, kitai tetap besampi awakka Tuhan meri kitai tebuka endur pelayanan kitai tauka pejalai kini penunga kitai ngereja pengawa ke Tuhan ba maya ke diatu. Nyadi sebedau kitai ngepunka jaku Tuhan ti ka dikunsi kitai pagi tu buka mai kitai dalam sampi dulu aram kitai besampi. Allah Taala ti empu menua serega enggau dunya. Dalam nama Tuhan Jesus, aku datai ngadap nuan Tuhan ke pagi tu, aku nyerahka awak ti endur kami deka ningaka jaku Tuhan ti ka dikunsika ari mulut ulun nuan ke pagi tu Apai. Aku besembiang awakka Roh Kudus nuan Tuhan meri pemereti ati ngagai kami pia mega awakka tebuka semua pending kami awak ulih ninga. Beri mata rohani ngagai kami awak kami ulih meda pemendar jaku nuan. Alu buka ati kami Tuhan awak endur jaku nuan deka diau deka diterima. Awakka jaku nuan ke pagi tu enda semina didinga, tang mega deka ngambi tempat, ngambi endur, lalu beoperasi lalu dikerejaka dalam pengidup kami. Terima kasih Apai, awakka jaku Tuhan ke dikunsi aku ke pagi tu, nuan meri leka jaku ngagai aku Tuhan, jaku ke ulih dikena aku, jaku ke senang diperati. Awakka ari enda mit datai ke orang besai tuai ulih mereti nama tai ke disebut aku ke pagi tu. Awakka nadai masalah, nadai penusah. Endur jaku nuan nya Tuhan deka ngambi bagi, ngambi endur lalu bererti ngagai semua orang. Terima kasih Tuhan, beri puji ke nama nuan di dalam nama Jesus aku minta semua sampi tu. Amen. Aram kitai macha jaku Tuhan ti diambi ku ari Injil Matthew. Injil Matthew bagi ti ke 13 ngagai ayat ti ke 19. Injil Matthew bagi 16 ayat 13 datai ngagai ayat ti ke 19. Aku macha ke kitai. Dalam terjemahan jaku Iban, Bup Kudus ba Bup Kudus ke baru. Jadi ayat 13 begitu munyi iya. Lebuh Jesus datai semak menua Caesarea Philippi, iya lalu nanya sida murid iya, Ba penemu orang, sapa Anak Mensia? Anak Mensia dimaksud iya nya, iya nya iya empu, ya, Jesus empu. Lalu ko sida nyaut, sekeda ngumbai nuan John Pembaptisa, sekeda ngumbai nuan Elijah, lalu sida ti bukai ngumbai nuan Jeremiah tauka siku ari nabi ke bukai. Ayat 15, iya lalu nanya sida, Sapa aku tu ko kita? Ayat 16, Simon lalu nyaut, Nuan tu Kristus, Anak Allah Taala ti idup. Jesus lalu nyaut, Beberekat meh nuan Simon anak John, laban mensia nadai madahka utai tu ngagai nuan tang Apai aku ti di serega. Lalu aku madah ngagai nuan, nuan tu Peter, lalu aku batu tu aku deka nirika gerija aku, lalu pintu neraka enda ulih ngalahka iya. Aku deka meri nuan kunchi perintah serega. Lalu sebarang utai ti ditanchang nuan di dunya tu, deka ditanchang di serega. Lalu sebarang utai ti dibuka nuan di dunya tu, deka dibuka di serega. Batang ajar tauka batang kenang deka dibai aku dikunsika aku enggau kitai ke pagi tu iya nya bejakuka pasal tuju Allah Taala enggau gerija iya. Tuju Allah Taala nirika gerija iya. Menyadi ti dikerindu Tuhan Jesus, sebedau ku mai kitai enggau berapa pekara tuju Allah Taala enggau gerija iya, aku ka mai kitai berundingka keadaan mensia mayuh orang Kristian am nya. Enda kira iya ari gerija ni ari gerija ni, keadaan mensia mayuh berunding salah. Mayuh saru penemu pasal Tuhan. Tu utai ke diperatika kitai ya. Nyadi sebagai gerija Tuhan, sebagai orang ti arapka Tuhan, Tuhan deka membetulkan, Tuhan deka awak kitai bisi runding ke ngena. Tuhan deka awakka tua nya tadi nyemetak penemu tua pasal Tuhan, nyengkeman penemu tua pasal Tuhan. Ya. Nyadi, menyadi ti dikerindu Tuhan Jesus. Kitai peratika ba cherita tu, sekeda orang ngumbai Jesus nya John Pembaptisa. Sekeda ngumbai Jesus nya Elijah. Sekeda ngumbai Jesus nya Jeremiah. Tauka salah siku ari bala nabi. Nyadi, semua sida tu tadi, iya ke disangka sida iya pasal Jesus endang ukai orang ke sengapa mega lah. Ha? Kitai nemu John Pembaptisa nya orang iya ke kala uh, maptisa orang ke nama Jesus. Okay, hebat. Elijah mega kala ngaga mayuh macham pengawa nyelai. Hebat. Jeremiah, salah siku ari bala nabi iya ke terkenal, ha? Terkenal nyadi siku nabi iya ke terkenal memimpin umat Israel. Hebat. Sida iya nemu orang ti benama Jesus, nya kebuah sida nyangka-nyangka, oh mungkin iya tu, mungkin Jesus nya anak mensia nya John. Laban iya hebat. Jeremiah laban iya hebat. Elijah laban iya hebat. Tang sebenarnya apa pun sangkaan sida iya semuanya salah mega. Nyadi dalam gerija Allah Taala, raban Kristian Allah Taala, Allah Taala deka membetulkan pekara ini. Nyadi ba ayat seterusnya kitai berati lebuh maya Tuhan Jesus iya nanya bala murid iya, Ko kita, nitihka penemu kita sapa Anak Mensia? Ayat ti ke 16, ayat ti ke 15, lalu ayat ti ke 16 Simon Peter lalu nyaut, Nuan tu Kristus Anak Allah Taala. Nuan tu Kristus Anak Allah Taala. Pia ko Simon nyaut tanya Jesus. Lalu ayat ti ke 17 kitai berati, lalu Jesus nyaut, Beberekat meh nuan, Simon anak John, laban mensia nadai madahka utai ti utai tu ngagai nuan, tang Apai Aku ti di serega. Diberekat meh nuan, Simon anak John. Laban mensia nadai madah utai tu ngagai nuan, tang Apai Aku ti di serega. Ditu ti berati ya. Allah Taala iya bejaku terus ngagai John. Ngagai Simon eh, sorry, ngagai Simon. Sehingga Simon nemu kebenaran, nemu utai ke betul, sapa sebenarnya anak mensia. Iya nya anak mensia nya iya nya Kristus, Anak Allah Taala. Menyadi ti dikerindu Tuhan Jesus, tu utai ke patut dikebetulka. Allah Taala udah. Udah nirika raban gerija iya awakka endur iya ngenataika kebenaran, ngenataika pekara ti betul pasal Tuhan. Ya. Awakka pengarap Kristian enda nyadi orang Kristian ti Nama ko orang madah nya begek-begek penemu pasal Tuhan. Alang-alang penemu pasal Tuhan ya. Kabur-kabur penemu pasal Tuhan. Enti pengidup Kristian kabur pasal penemu pasal Tuhan, enda pasti pasal Tuhan, nya kebuah kitai enda ragu-ragu, ukai enda ragu-ragu. Kitai selalu meda orang Kristian, bisi sekeda orang Kristian nya tadi taja pa iya orang Kristian, tang pejalai pengidup iya ti diamalka iya sebagai orang Kristian sebaka orang ke bedau Kristian. Orang ke enda nemu Tuhan, orang ke bedau Kristian agi bemanang, iya pen agi bemanang. Orang ke bedau Kristian agi beburung, iya pen agi beburung. Orang iya ke bedau Kristian, orang nya agi belian, agi bedukun, agi beguna kuba jimat, iya mega lebih agi agi bedukun, agi bemanang, agi beubat jimat. Nama kebuah? Laban penemu iya pasal Tuhan agi alang-alang, agi kakang, agi kabur. Enda tentu clear pasal Tuhan. Enda tu jelas ya. Nya kebuah dengan adanya gereja di dunia ini ti didirika Allah Taala, Allah Taala nguna gereja iya dikena ngenataika, menyampaika pekara ti betul, pekara ti bendar. Lalu Allah Taala iya madah ngagai Peter, sehingga Peter nyebut munyi tu, ku iya, Nuan tu Kristus, Anak Allah Taala ti idup. Menyadi, enggi orang Kristian, enggi orang ti arapka Tuhan, raban gerija Tuhan, leka jaku Kristus tu utai iya ke beguna bendar. Nya kebuah dalam pengidup Kristian, kitai nadai agi begunaka ubat jimat. Kitai nadai agi begunaka kuasa mimpi. Kitai nadai agi begunaka kuasa burung. Kitai nadai agi begunaka terasi mensia ti ulih nerasi bekeni ga pengidup tua pegila lusa, kaya ka, senang ka, tusah ka. Tang kitai semina siti utai ke amat beguna ti dipeguna kitai sejak kitai nyadi orang Kristian datai ke sehari tu baka datai ke Tuhan Yesus datai baru iya nya Yesus Kristus. Amen. Iya ti beguna bendar nama iya nya Yesus Kristus. Amen. Iya ti beguna enggi orang ti arap ke Tuhan iya nya Yesus Kristus. Iya ti udah ditentuka Allah Taala datai ke dunya tu, awakka nyadi Tuhan ngi pengidup kitai, awakka nyadi pengelepas ngi pengidup kitai. Melalui nya, kita mendapat keselamatan. Kereja Rasul 4 ayat 12. Menyadi ti dikerindu Tuhan Yesus. Tu pekara keterubah. Endur Allah Taala ngenataika utai ke betul, utai ke bendar pasal Tuhan. Nya reti iya gerija Allah Taala ditumbuhka didirika ba dunya tu. Ya. Aku pagi tu enda bejaku pasal siti bangunan ya. Aku enda bejaku pasal bangunan, tang bejaku ari segi tubuh mensia ti dikumbai gerija Allah Taala. Ti kitai beratika ari ari istilah gerija tu ba ba jaku bansa Yunani iya nya ekklesia ti merujuk ngagai reti iya dikangau. Betugung. Nyadi orang iya ke udah nemu Tuhan, orang ti dikumbai orang Kristian, kitai tu orang ti udah dikangau Allah Taala betugung ba siti endur ti endur kitai orang ti arapka Tuhan sama-sama nyembah ngagai Tuhan. Muji Tuhan. Arapka Tuhan. Nya gerija. Aku ngenuan gerija. Allah Taala ba dunya tu ti endur Allah Taala deka ngenataika utai ke betul, utai ke bendar. Lalu tanggungpengawa tua sebagai gerija Allah Taala, awakka tua nya tadi enda nyimpan penemu tua pasal Tuhan, iya ke bendar nya. Awakka tua madah, awakka tua becherita ngagai orang bukai. Penemu tua pasal Tuhan nya kebuah dalam tua idup nyadi orang Kristian, tua anang malas belajar ari Jaku Tuhan. Anang malas ninga Jaku Tuhan. Anang malas macha Jaku Tuhan laban penemu tua pasal Tuhan nya deka betumbuh ari tua ti macha, ari tua ti ninga. Ari nya tu ulih bekunsi ngagai orang bukai, ngemetulka dini endur bisi salah, dini endur bisi silap pasal Tuhan ti bisi ba orang bukai. Nya tuju Tuhan ngagai kitai. Menyadi ti dikerindu Tuhan Jesus. Pekara ti kedua, pekara ti kedua kitai berati lalu Ayat ti ke diperatika kitai ti dibacha kitai ayat ti ke 18. Ko Jesus, Lalu aku madah ngagai nuan, nuan Peter, lalu ba batu tu, ku Jesus, aku deka nirika. Gerija aku. Ba batu tu aku deka nirika gerija tu. Tuhan Jesus ti sebagai batu karang. Tuhan Jesus ti sebagai pemun, batu pemun endur pengarap orang Kristian nya patut diujar, diunjam dia, dientakka dia. Menyadi ti dikerindu Tuhan Jesus nya kebuah Paul iya bejaku ngagai orang Kristian di Kolosi. Kolosi bagi dua ayat tujuh, Paul iya bejaku, Awakka pengarap kita dientaka, didirika ba Jesus, ku iya. Nyadi, pekara ke nombor dua, menyadi ti dikerindu Tuhan Yesus Kristus. Tuju Allah Taala nirika gerija Iya ba dunya tu, awakka gerija Iya nemu betapa pentingnya Tuhan di dalam gerija Iya. Sehingga Jesus empu bejaku, Awakka Peter, Ba batu tu aku nirika gerija iya. Utai ke deka dikenataika Tuhan Jesus ngagai Peter dia, iya nya ngenataika kepentingan Tuhan Jesus nya enggi pengidup pengarap orang Kristian ke sehari tu. Ukai setakat hanya untuk Peter, tang mega ngagai semua orang ti arapka Tuhan Jesus. Iya ti udah dikangau ari dunya ti gelap tu, pansut ari dunya gelap tu, masuk ngagai terang Yesus Kristus. Lalu pengarap kitai awakka dinta diujak dimunka atas Jesus Kristus ti sebagai batu pemun iya. Nya kebuah dalam pengidup Kristian tu menyadi ti dikerindu Tuhan Jesus. Mayuh utai iya ke dianggap kitai bernilai. Tinggi tapi tidak setanding setinggi mana pun nilainya di dunia ini tidak setanding tingginya nilai Yesus Kristus. Lebih bernilai ari semua. Pengidup Kristian berarti pengidup Kristian bermutu, pengidup Kristian menang. Pengidup Kristian diberkati bila pengidup Kristian dimunka, dipelasarka atas nilai kekuasaan Tuhan. Atas batu tu ko Jesus merujuk ngagai iya empu, Aku nirika gerija Allah Taala. Menyadi, kitai orang Kristian ukai orang iya ke chalang-chalang orang. Aku enggau nuan ukai orang iya ke chalang-chalang orang. Sebut aja nuan orang Kristian. Orang iya ke amat-amat mereti pasal Kristian, iya deka tunduk ngagai nuan. Iya deka bebasa ngagai nuan. Iya deka hormat, iya deka tabi ngagai nuan. Laban iya nemu nama inti, nama reti Kristian yang sebenar. Nya kebuah nyadi orang Kristian menyadi anang nyadi orang Kristian semina nama aja. Anang nyadi orang Kristian tebegek-begek aja. Patut kitai nyadi orang Kristian. Nyadi orang Kristian iya ke beamat-amat ati. Nyadi orang Kristian ti bepemunka, ti bepunka ari Tuhan. Ukai semina di mulut tang mega iya ti bisi dalam ati dalam pengidup kitai. Nya munyi ko dipadah dalam Galatia 2:20 Paul iya bejaku, Ukai agi aku idup ku iya, tang Kristus ti idup dalam aku. Nya reti Kristian. Pengidup kitai ti dipemunka, ti didudukka, ti didirika ba Tuhan Yesus Kristus. Bahawa Yesus Kristus orang ti tinggi nilai iya, ti besai reti iya ba pengidup orang Kristian. Tu tuju. Tuju Allah Taala nirika gerija iya kena iya ngayanka betapa tinggi nilai nya Tuhan nya dalam gerija iya. Awakka gerija Tuhan semina nyembah ngagai Iya, semina muji Iya, semina bepanggai betuai ba Iya, ti tinggi nilai nya ari semua nilai-nilai iya ke bukai. Menyadi ti dikerindu Tuhan Jesus ti kitai meda Matthew 4 ayat 4. Lebuh maya Jesus diuji, Sitan madah ngagai Jesus, awakka Jesus nyembah ngagai iya. Lalu ba ayat nya seterusnya kitai berati, iya deka meri semua rampa menua ke dipeda iya, ari tuchung, ari legit perabung rumah. Tang Jesus semina nyebut, Sembah Tuhan ti Allah Taala nuan. Bawa nadai nilai iya ke lebih ari Tuhan. Besai kenikati pun cantik lawa kenikati pun rampa menua tidak setanding nilai Tuhan. Diatu Tuhan bisi dalam kitai semua. Bisi dalam nuan, bisi dalam aku. Ti mai pengidup aku, ti mai pengidup nuan menyadi ti dikerindu Tuhan Jesus benilai. Kerna Tuhan Yesus yang tinggi nilainya ada di dalam kita. Nya kebuah menyadi ti dikerindu Tuhan, anang nempayaka pengidup diri enti nuan udah nemu Tuhan Yesus bisi dalam nuan. Anang berasai baruh ngemaruhka diri, lockdown terhadap diri empu. Ngemaruhka diri. Enti nuan ngasai ba Tuhan Yesus bisi dalam nuan. Orang enda merening ngagai sapa nuan. Tang orang merening ngagai Yesus ti bisi dalam nuan. Anang mudah ngasaika diri nadai reti nadai guna. Apabila nuan begulai enggau orang iya ka bisi nama, iya ka mayuh reta, iya ka bisi pangkat, iya ka bisi darjat, kedudukan nuan sebagai orang ti arapka Tuhan. Masih tinggi nilainya karena Yesus yang tidak ada tandingan nilainya dari mana-mana nilai yang ada. Menyadi ti dikerindu Tuhan Yesus Kristus. Tu tuju Allah Taala nirika gerija iya awakka gerija iya mereti bahawa Tuhan di dalam gerijanya, dalam orang Kristian sungguh tinggi nilainya. Ti patut tua sedar pekara tu penyadi ti dikerindu Tuhan Jesus, awakka kitai nyadi orang ti arapka Tuhan, enda nempayaka pengidup diri sebagai orang Kristian, enda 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 ngemasau pengidup diri sebagai orang Kristian. Patut bebasaka diri empu sebagai orang ti udah nemu Tuhan. Patut bebasaka orang bukai ke udah nemu Tuhan. Ya. Nya kebuah orang ke udah nemu Tuhan, Jaku Tuhan enda ngasuh kitai betenahka pangan diri. Jaku Tuhan enda ngasuh kitai bejai pangan diri. Jaku Tuhan enda ngasuh kitai nya tadi bedengki enggau pangan diri. Jaku Tuhan enda ngasuh Tuhan tadi ngemeli ngemileka pangan diri. Laban Tuhan Yesus ke bisi di dalam orang ke nemu Tuhan yang sama ada di dalam kamu nilai yang sama iaitu memiliki nilai yang sangat tinggi. Nya kebuah enti tua jai ngagai siku orang ke nemu Tuhan reti nya tua ngereja utai ke enda betul pasal Tuhan. Laban, ko Paul madah, ukai agi ku idup dalam pengidup aku ke diatu tang Kristus ti idup dalam aku. Nya kebuah kitai ke pagi tu ari pekara ke lumur dua tu. Awakka tua belajar, awakka tua mereti bahawa ba pengidup tua enggau pengidup orang bukai sama tinggi nilai nya. Enti kitai sama-sama nemu Tuhan, ngembuan Tuhan dalam pengidup kitai. Lalu pekara ke lumur tiga, kitai beratika ba pekara ke lumur tiga, Allah Taala betujuan nirika gerija Iya di dunya tu, ti kitai beratika ayat ti ke. Berapa nya? Lalu ko Jesus madah ayat ti ke sorry ya. Ayat ti ke 19 ya. Eh, ayat ti ke 18. Lalu ko Jesus bejaku munyi tu, Aku Deka nirika gerija aku, ku iya, lalu pintu neraka enda ulih ngalahka iya. Ayat ti ke 18b. Aku deka nirika gerija aku, lalu pintu neraka enda ulih ngalahka iya. Bejaku pasal pintu neraka enda ulih ngalahka iya. Iya nya gerija. Iya nya gerija Allah Taala. Iya nya orang ti arapka Tuhan. Iya nya aku enggau nuan. Bejaku pasal pintu neraka, bejaku pasal antu sitan, bejaku pasal bala iblis, bejaku pasal bala antu. Iya ke semampai bisi ati deka ngaul kitai pulai ke neraka. Kuasa dosa ti semampai deka mai tua limpang ari jalai Tuhan. Menyadi, tu utai ke diperatika kitai beguna bendar bahawa Allah Taala nirika gerija Iya di dunya tu awakka menikmati menikmati kekuasaan Tuhan ti bisi di dalam kitai. Bahawa pintu neraka tidak terbuka untuk orang yang terima Tuhan Yesus. Amin. Bahawa pintu neraka adalah bukan pintu di mana orang Kristen masuk ke sana. Pintu neraka bukan pintu bagi kita orang percaya, orang yang terima Tuhan Yesus. Pintu neraka bejaku pasal Iblis, bejaku pasal Sitan, bejaku pasal apa pun pengawa antu Sitan di dunya tu ti bisi ati deka ngaul deka ngaitka kitai awakka tua nyadi raban antu Sitan. Nya kebuah dalam jaku orang Kristian tua. Ukai semina Kristian di mulut, tang tua bejakuka pasal pengidup Kristus ti bisi di dalam kitai. Kristus ti bisi idup dalam kitai. Nyadi apabila Tuhan bisi dalam kitai, ku Bup Kudus madah ti kitai meda ba Korintus 3:17, aku macha kitai lu ya. Okay, nyadi betul munyi ya. Ba 1 Korintus 3:17 laban Tuhan reti Tuhan ditu iya nya roh. Lalu dini bisi Roh Kudus, dia bisi pengelepas. 1 Korin 3:17. Reti Tuhan ditu iya nya Roh, lalu dini bisi Roh, dia bisi pengelepas. Pengidup Kristian, pengidup ti dikuasai Tuhan dalam Roh Iya ke di dalam kitai, nya ti menguasai pengidup kitai, sehingga antu Sitan nadai agi bekuasa atas pengidup kitai. Nya kebuah orang Kristian, orang ke udah nemu Tuhan, kitai nadai agi takutka bubut, nadai agi takutka burung, nadai agi takutka mimpi, nadai agi takutka penti pemali. Nadai. Nadai agi takutka ubat jimat. Okay. Kitai nadai agi begunaka kuasa-kuasa gelap. Nadai agi begunaka sakang, nadai agi begunaka engkerabun, nadai agi begunaka apapun. Iya ke merupa pengawa antu sitan. Iya ke sebedau nya digaga kitai, dikena kitai. Tang diatu, semina apa? Semina Yesus Kristus. Iya ti nyadi pilihan, iya ti nyadi pujaan ngi kitai sejak nyadi orang Kristian diatu datai ke belama iya. Menyadi ti dikerindu Tuhan Yesus Kristus Allah Taala nirika gerija Iya, awakka gerija Iya menikmati kekuasaan Tuhan nya dalam pengidup kitai. Ya. Lalu apabila kitai udah menikmati kekuasaan Tuhan lalu orang mega ninga pasal Tuhan ti bisi kuasa ba pengidup orang Kristian, orang deka datai ngiga Tuhan. Orang deka datai ngiga Tuhan. Ti kitai meda ba Kereja Rasul bagi dua ya. Orang Kristian ti keterubah. Lalu sida iya orang-orang luar, orang mayuh ngelingi sida iya di Jerusalem ninga bawa orang ti arapka Tuhan maya nya. Kelimpah ari sida iya jaku nyelai, orang mega ninga berita, orang mega meda enggau mata sida iya bahawa mayuh kereja ajih digaga Tuhan melalui sida iya. Tuhan ngayanka kekuasaan Iya ba tengah-tengah dunya. Lalu kenya mega Tuhan, Iya nirika gerija Iya ba dunya tu. Tuhan dah ngangau. Nuan nyadi orang diarapka Tuhan, Tuhan deka nuan menikmati kekuasaan Tuhan. Melalui nuan, orang bukai sida iya deka ngiga Tuhan. Melalui nuan, orang ke bedau nemu Tuhan sida iya deka nemu nama rahasia ti bisi di dalam orang Kristian. Iya ke udah dinikmati, ke udah diasai nuan, udah nuan nyadi orang ti arapka Tuhan. Lalu nya pekara iya ke dipeda kitai ba bagian bagian nya. Lalu seterusnya pekara ti keempat kitai perati ya. Lalu ba ayat ti ke-19 iya bejaku munyi tu. Ko Jesus, Aku deka meri nuan kunchi apa? Perintah serega. Aku deka meri nuan kunchi. Kunci apa? Kunci perintah serega. Lalu ko Jesus madah neruska dia, Lalu sebarang utai ti ditanchang nuan di dunya tu, deka ditanchang di serega, lalu sebarang utai ti dibuka nuan di dunya tu, deka dibuka di serega. Haleluya! Puji Tuhan! Tu meh penguntung iya. Tu meh utai ke dinikmati kitai di dalam tua nyadi orang ti arapka Tuhan. Tuhan meri kunchi Perintah Serega. Nama utai ti dikunchi nuan di dunya tu deka dikunchi di serega. Nama utai ti dibuka nuan di dunya tu deka dibuka di serega. Makna nya, pengidup tua di dalam Tuhan, pengidup ti amat-amat munyi ko jaku orang maya hari tu, amat-amat bisa. Amat-amat bisi kik. Ya. Jaku bisa, jaku bisi kik nya utai ke utai ke senang diperatika kitai. Dengan kata lain, sebagai contoh. Lebuh maya tua sakit, ya, lebuh maya tua sakit. Aku tadi bisi madah, orang ke nemu Tuhan sida iya enda ngiga manang, sida enda ngiga dukun agi. Ya. Selain ari tua ke hospital, selain ari tua berubat enggau bala lutur enggau bala lutur, utai ke digaga kitai dalam Tuhan tu kitai besampi. Kitai besampi muru antu. Kitai besampi orang ke sakit, besampi ke orang ke sakit. Tua besampi ke apa pun masalah penusah, tua besampi. Ngena jalai besampi. Menyadi, utai ke diperatika kitai ba bagian tu. Lebuh maya tua besampi muru antu, antu deka lari ke tua. Ukai takut ke tua, tang takut ke nama Tuhan Jesus. Okay. Nama Tuhan Jesus nya dikenakut iya. Lalu enti tua uh, contoh iya dalam pengidup tua diatu, tua dalam keadaan mayuh masalah. Lalu tua enggai ke masalah nya nyerang pengidup tua, ngenusahka tua, mai pemedis ngi tua, mai pengerugi ke tua, nya kebuah nama utai ke dikunchi nuan, ditambit nuan, ditutup nuan di dunya tu deka ditutup di serega. Tua besampi dalam nama Jesus, penusah masalah ngetu sebaka Jesus ti ngasuh kabut, ti ngasuh gelumbang ngetu. Ti kitai meda ba Injil Mark bagi tiga. Ya. Baka nya utai ke nyadi ba pengidup tua udah tua nemu Tuhan. Bup Kudus madah apa yang kamu buka di dunia ini akan terbuka juga di sorga. Kunci nya bisi ba tua, kunci nya nama kunci nya kunci pengarap. Kunci pengarap kitai ba Tuhan Jesus. Nya kebuah nyadi orang Kristian anang nyadi orang Kristian ke alang-alang. Anang tak semina nama Kristian Robert, Michael, ya, Peter, Nathanael. Anang semina nyadi orang Kristian nama. Tang awakka tua nyadi orang Kristian, orang Kristian ti bisi ngembuan pengarap ba Tuhan Jesus. Laban kunchi nya diberi Allah Taala ngagai tua, ti semina diberi tang nadai tua nya tadi ngembuan pengarap, utai nya deka enda nyadi. Kunchi muka pintu serega. Kunchi nya ba nuan enggau aku. Iya nya pengarap ba Tuhan Yesus Kristus. Nyadi, Allah Taala nirika gerija Iya awakka mempraktikka pengarap tua ba dunya tu, lalu melalui pengarap nya endur kitai ulih nama nya ulih ngayanka pengawa nyelai Tuhan deka nyadi ba gerija Iya. Nya utai ti nyadi ba Kereja Rasul ba bagi dua nya ya. Pengawa nyelai mayuh digaga. Nya kebuah orang ke ngelingi nya lebuh maya saya meda nya. Setiap hari betambah orang ti arap ke Tuhan. Laban sida udah meda besai pengawa Tuhan. Pengidup orang ti arap ke Tuhan nya amat-amat bisa, amat besai kiak iya. Ya, dipeda sida, diasaika sida iya. Nyadi menyadi ti dikerindu Tuhan Jesus, kena aku ngujungka jaku Tuhan ti dikunsi ku enggau kitai ke pagi tu. Aku mai kitai enggau kesimpulan kena aku nyimpulka iya enggau leka jaku ke pagi tu. Kesatu, awakka kitai nyadi orang Kristian ke sehari tu, endur kitai nya tadi ngunaka sehebat mana Tuhan kitai yang kita tau, yang kita miliki. Lalu enggau nya pekara kedua, sebagai orang ti nemu Tuhan gerija Allah Taala, awakka Tuhan nyadi gerija ti idup ti ulih diguna pakai Tuhan nyadi alat, nyadi perengka, nyadi jentera Iya. Tuhan bempu tuju awakka melalui tua nyadika saluran ti endur dunya tu deka nemu sapa Iya. Aram kitai besampi. Apai di serega, terima kasih ke jaku Nuan ke udah dinga kami ke pagi tu. Awak ke jaku Nuan tu Tuhan, jaku ti idup, ti ulih meresap ba darah daging kami. Roh Kudus Nuan Tuhan deka meri pemereti ati lalu meri uh, rincian jaku Nuan tu, iya ke bukai, iya ke enda ulih disebut ku pagi tu. Awak ke nya Tuhan ulih diterang, ulih dijelaska. Awakka kami ke ninga lebih agi mereti lalu lebih agi diberkati. Terima kasih Apai, meri puji ke nama Nuan, di dalam nama Jesus aku minta semua sampi tu. Amin. Haleluya.